Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan menceritakan 4 karomah Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili. Simak videonya sampai selesai. Sultan Aulia Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili adalah seorang yang dianugerahi karomah yang sangat banyak. Tidak ada yang bisa menghitung karomahnya kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sebagian dari karomah beliau antara lain adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala menganugerahkan kepada beliau kunci seluruh asma-asma, sehingga seandainya seluruh manusia dan jin menjadi penulis beliau atau untuk menulis ilmu-ilmu beliau, mereka akan lelah dan letih, sedangkan ilmu beliau belum habis. Beliau adalah sangat terpuji akhlaknya, sifat mudah menolong dan kedermawanannya dari sejak usia anak-anak sampai ketika umur 6 tahun telah mengenyangkan orang-orang yang kelaparan pada penduduk negara Tunisia dari uang yang berasal dari alam gaib atau uang pemberian Allah secara langsung kepada beliau. Beliau didatangi Nabiullah Khidir untuk menetapkan wilayatul azimah kepada beliau atau menjadi seorang wali yang mempunyai kedudukan tinggi ketika beliau baru berusia 6 tahun. Karomah yang pertama yaitu beliau bisa mengetahui batin isi hati manusia. Karomah yang kedua yaitu beliau pernah berbicara dengan malaikat di hadapan murid-muridnya. Karomah yang ketiga, beliau menjaga murid-muridnya meskipun di tempat yang sangat jauh. Karomah yang keempat, beliau mampu memperlihatkan atau menampakkan Ka'bah dari negara Mesir. Beliau tidak pernah putus melihat atau menjumpai Lailatul Qadar semenjak usia balik hingga wafatnya beliau, sehingga beliau berkata, apabila awal puasa Ramadan jatuh pada hari Ahad, maka Lailatul Qadarnya jatuh pada malam 29 awal puasa pada hari Senin. Lailatul Qadarnya malam 21 awal puasa pada hari Selasa. Lailatul Qadarnya malam 27 awal puasa pada hari Rabu. Lailatul Qadarnya malam 19 awal puasa pada hari Kamis. Lailatul Qadarnya malam 25 awal puasa pada hari Jumat, maka Lailatul Qadarnya pada malam 17. Sedangkan bila awal puasa pada hari Sabtu, maka Lailatul Qadarnya jatuh pada malam 23. Barang siapa yang meninggal dan dikubur sama dengan hari meninggal dan dikuburnya beliau, maka Allah mengampuni seluruh dosanya. Doa Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili mustajab, dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau tidak pernah terhalang sekejap mata pandangannya dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Selama 40 tahun beliau selalu berjumpa dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau dibukakan oleh Allah bisa melihat lembaran buku murid-murid yang masuk ke dalam thariqahnya. Padahal lembar bukunya tersebut berukuran sejauh mata memandang. Hal ini berlaku bagi orang yang langsung baiat kepada beliau dan juga bagi orang yang sesudah masa beliau sampai dengan akhir zaman. Dan seluruh murid-muridnya atau pengikut thariqahnya diberi karunia bebas dari neraka. Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili sungguh telah digembirakan diberi karunia. Barang siapa yang melihat beliau dengan rasa cinta dan hormat tidak akan mendapatkan celaka. Beliau menjadi sebab keselamatan murid-muridnya atau pengikutnya akan memberikan syafaat di akhirat. Beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar menjadikan tiap-tiap wali kutub sesudah beliau sampai akhir zaman diambil dari golongan thariqahnya, dan Allah telah mengabulkan doa beliau tersebut. Maka dari itu wali kutub sesudah masa beliau sampai akhir zaman diambil dari golongan pengikut beliau. Syekh Abul Abbas Al-Mursi berkata, apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan bala atau bencana yang bersifat umum, maka pengikut thariqah Asy-Syadziliyah akan selamat dari bencana tersebut sebab karomah Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili. Syekh Samsuddin Al-Hanafi mengatakan bahwa pengikut thariqah Asy-Syadziliyah dikaruniai kemuliaan 3 macam yang tidak diberikan pada golongan thariqah lainnya.
Yang kesatu yaitu pengikut Thariqah Asy-Syadziliyah telah dipilih di Lauhul Mahfuz. Yang kedua, pengikut Thariqah Asy-Syadziliyah apabila jadzab atau majdub akan cepat kembali seperti sedia kala. Yang ketiga yaitu seluruh wali kutub yang diangkat sesudah masa Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili akan diambil dari golongan ahli Thariqah Asy-Syadziliyah. Apabila beliau mengasuh atau mengajar murid-muridnya sebentar saja, sudah akan terbuka hijab. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan izin bagi orang-orang yang berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan bertawasul kepada Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili. Masya Allah, tabarakallah, semoga video ini bermanfaat bagi kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.